Beliau PKDP Pasar Kami. Selamat datang, selamat datang, dua, satu, dua. Semua duduk, duduk, dua. Di tampek duduak kito masih banyak nan kosong. Lanjut, lanjut, banyak. PKDP lai kamari, nan kampuang dek nan malam ko, dek batamu sakali-kali, nan ka dibaok pulang lai ato, dek rusuah dek niniak moyang pulo. Iyo, tariak urang kampuang Pantai Banan, tasabuik manak Ujang Pintu. Naiaklah pantai di lagu limo, dipapajang 50.000 lantai, sampai manak dek pantai ka Ujang. Raso di kampuang udah di pantai, itu nak kajadi dah. Lanjut, lanjut, lanjut. Bia badan dilangkau urang, sakali-kali pulang juo. Dek batamu dek gadang-gadang kacang, nan dek badului pulang pulo, sampai subuah kito di siko. Ya, saketek pasan kabake Wan Jaik Balakik. Nyampang ko mereka buah pantun dari ka pantai. Iyo, limo kasih ke DP, dua DP, apa berapa, dua DP, dah, satu lagi. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, selamat datang kabake mamak dunsanak kami, PKDP Pasar Kami beserta rombongan. Selamat datang, selamat pagi, selamat pagi. Lanjutkan, ka sapatu lain, sapatu baru kita memang berlaku. Dulu ketek-ketek batinggakan kacang, kini lah ganti bacangko iko. Yalah, ucap ribuan, dari segi pantai nan panjang pulo talalu jauah, kito basiang saketek pulo, baribu cacak, kok gadang baribu pulo, buliah nan lapeh, rancak kito malakik. Ya. Kito angkek kandak salanjutnyo, kandak dari Ayah Sapran Barat, fotokopi Mulia Bitung, fotonyo parantau dari Payakumbuah nan jauah-jauah mancari rasaki, eten nan dari Sri Naomi Padang, mewakili parantau Payakumbuah, mangucapkan kapado IKPAS nan lah maadokan acara paguruan sasuntuak, tantunyo dapat tampek di rumah makan ikan bakar Talang, Balaraja Barat, apalagi itu. Bakada lagu, lagunyo Maracun Hati, kito tengok. Bapantunnyo lah kami di siko, di siko hati mangko ka sanang. Bukik Api, Karangan Gurau, Patang Kamuniang, Rapak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggo nan Pantai ka Tambak Duo. Pasannyo Ayah Sapran Barat malam ini, 50.000 Maracun Hati. Basaba, sasudah ko baru kandak darinyo, ACM Tanjuang Priok bana, Karatok Painar daerah pulo. Iyo darinyo Ayah Zafran bana, baulanglah pantun sabanta ko, masuak Ayah tarimo Ayah Zafran lagi. Bukik Api Galangan Gurau, Batang Kamuniang Rampak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggok nan indah pantai ka Tapak Duo. Pasan Ayah Zafran bana, darinyo fotokopi Mulia Bitung bana. Sasudah Ratuak Painar, ado pulo kandak darinyo, Dojang Peko Andani bana, rumah makan pucuak dicinto bana, siang-siang babuah, malam-malam babuah jando. Iriak sasudah Ratuak Painar. Salamaik datang kami ucapkan kapado keluarga besar, ya, PKTP Kuta Budi bana, salamaik datang, salamaik pagura sasudah. Oka. Baa mode iko bana parangai adiak tadi. Ndak talok dek maracun ati tu ka iko lah. Bialah pulang ka rumah induak nan lain. Tinggalah anak nan limo tu. Muak lai. salah Pak Haji Ujang bapakuik tangan sarupo itu, Pak Haji Ujang. Sabab kato itu, agak rusuah ika patai mamadang Pak Haji sarupo itu. Itulah pasal suara. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Rizal Kristanto beserta rombongan Ketua PKDP Kuta Bumi Pasar Kamis kan. Dipersilakan untuk awak dunsanak pada malam ini untuk mencicipi hidangan dan juo bakandak lagu ka kotak, tantunyo sampai ka bakeh sinan pondok salewo. Baitulah pasan barato. Lanjut, Ketua. Di acara kito ado lelang, ansu-ansu buek lelang kito ka muko, Ketua. Ah, mantap. Lanjut. Pak Haji Ujang nampak, sabalah tu duduaknyo. Kareta mangakui tak udah bamece-mece juo. Kareta mangakui tak udah intak babadan pun juo. Yalah, lah batemu lawan satu lagi, pada dari Ayah Safran Jepang malam ini. Selamat datang juo, kito cek kandak salanjutnyo, kandak dari nyo ACM Tanjung Priok pada malam ini ko. Bakandak lagu, cek lagunyo. Takutnyo kito pasaluang bakasik kito dulu, ka lagunyo Ratok Bainar kito denongan. Ucapkan salamaik pangguruan salam suntuak ka bakeh mamak di dunsanak, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak dibaokan gala. Dalam lingkungan salam dari nyo ACM Tanjung Priok pada malam ini ko. Kapado Ipas dalam maadakan acara pangguruan salam suntuak nan batampek di rumah makan ikan bakar Talang Balaraja pada malam ini ko. Basaba, sasudah baru kandak dari nyo Pak Ujang Timbo nak dalek, rumah makan Pucuk Kecito, ka lagunyo siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Lah sudah tu pulo kandak dari nyo, Wan John Wilson Panah, ka lagunyo Ratok Padang Gantiang dari nyo pulo. Sipek basaba mamak, baibaraik kito mandi di pancuran, ma nan dulu kito duluan juo. Ya, selamat datang untuk Pak Guru, Bang Andi dari Padang Langit, Batu Sangka. Selamat datang, selamat Pak Guru, selamat. Sarato juo baduo juo Kak Ira Panah, tasabuik namo, kamanakan dari Mak Son Panah. Selamat datang, samo di rumah dulu, tapi dulu kita masih banyak. Dek ACM mamintak lagu di Tanjuang Pariuak, bana tibonyo. Tuan Ari, sadang kayo beda banyak nan tahu lah bansai. Indak disaponyo, disaponyo Pak Haji lo, Tuan Ari. Jauah-jauah dakek lah turuik lai datang, macam Bapak Haji. Bapak Haji. Yah, kito panjang jo lah, kalau kuniko taragiah ayah saparan anak mawakili perantau Ratu Bungkuah, menghadiri acara dan undangan dari Ikan, Ipas Manak pagi niko. Kito panjang kalau kuniko, tolong sampai manak di pantai, kalau kunyo, Ratu Painal. Selamat datang ka bakeh Uda Jambu, jo kawan malam kini, lampik lagu dan manang pintak kuliah kalau kunyo ka sawah liek ka Jambu. Kok sanang bana yo Zafran di rantau urang sakali-kali, oi pulang juo. Tuan ai. Sanang kayo memang banyak nan sayang ka basagi, indak disaponyo, disaponyo Tuan oi, Amak oi. Salam aja ka Ira, tentunya program daripada Magek dan kawan-kawan, lai batukiak tabu malam ini, samo dibuka dulu. Lanjut. Manakan mamak lai datang dari rumah, anu samalam ko. Oi amak oi, nasib mamak tabanawa cando masai, ayah si ginjang tibo si ginjang tibo bandi oi. Ya, selamat datang kami ucapkan ka bakeh rombongan Pak Haji Suryadi, rumah makan family, Sakato Manak, Cinta Raya, dan ketiga beliau. Selamat datang lagi, jo kawan-kawan malam ini. Oi, di